lo, eh. Cep. Ha. Urang balanjuang, Cep. Kan tu balanjuang. Iyo. Awak balanjuang, Bang? Iyo. Abang bara nyumbang? Oh, kalau ang tanyo lah dia nyumbang. Tapi balanjuang, kalau balanjuang ko manyumbang awak, lain. 100 maminjam manyumbang. Amaik bara? 100. 100. Abang? 20. Dia balanjuang. Iyo, makonyo urang manyumbang 100 urang, awak lain juo. Iyo, balanjuang, iyo, balanjuang. Apa pakai rukun taratik, wak? Oh, datang-datang, saya datang lah urang kasadonyo. Balanjuang ko dia tak manyumbang, wak, dapek, ya, lalu dah awak balanjuang. Oh, indak. Indak, nah, itu masalah ko. Ha. Kini awak makan balanjuang ni lagi nasi, eh? Eh, jatah nasi dapek. Dapek, dapek. Lain, lain, lain. Lah, dia lah makan rumah, dah tak ada lagi nasi. Indak, pokok dapek, jatah dapek. Ya. Apa? Bako saketek dek ko banyak. Iko urang manyumbang. Oh, baik. Iko nyo manyumbang ko mah. Oh, babeda, ya. Basuah tangan. Dia nak batik tu. Ayo, susah, awak. Manyumbang ndak bara-bara tu mah. Makan lah, Mak, makan lah. Tak manyumbang ko. Batul. Tambah banyak, nasi kuciang aja dia lah. Banyak nasi kuciang. Iyo, kalau ndak manyumbang, iyo ko deh. Ndak ado juo sosial lecet ko dah. Ndak, iyo, sosialnyo ko kurang ado, iyo. Utak kurang mah. Bana lah doh, utak kurang. Kalau balanjuang ko dia tak manyumbang, makan dah. Iyo. Dia lamak. Lamak lah ya. Dia kecok. Banyak tu kecok. Jadi ko balanjuang ko, ah. Ha. Iko nyo kumpuan dana sadolah. Masyarakat. Macam tu dia. Dia tu makan jadi. Iya, iya, iya. Jadi urang ko sadolah di kumpuan ko. Dia manyumbang sadolah ko, Mam. Berarti siapa makan cukup manyumbang sadolah, Mam? Manyumbang. Indak ado nak nyumbang, kan. Tapi ketek, Pek. Berarti abang aka kurang. Iyo, Bang. Sabanyak ko warga sudah manyumbang, sudah abang tak nyumbang dah? Pitih juo ndak ado. Bara sudah makan? Makan lemak. Makan lemak. Itu. Dah tambah. Dah tambah. Tambah. Susah awak tu. Tak nyumbang tu. Tu dah tiap hari macam. Badak ya. Awak nyo gitu badak aja nyo dagiang eh. Tak ada tu. Di bisuak ko masyarakat, pai masyarakat maminta pitih. Agiah sumbangan. Jadi, balanjuang ko, Bang, manyambuik ari baik, bulan baik, urang ka puaso namo, eh. Yo. Mangumpuan nan taserak. Hah? Mangumpuan nan taserak. Mancari nan tacicih. Mancari nan tacicih. Ya. Manjaik nan manjaluju. Urang manjaik salah banang. Iyo. Kami tasuo nan maju, abang tasuo nan manang. Ah, itu. Itu, ah. Jadi itu makonyo. Jadi kalau ado urang minta sadakah, gi. Lah. Itu nanti. Bang, tambah. Tambah, Cek. Nah. Susah awak. Tak manyumbang susah awak. Mal tahan ko nyambiak kau ko. Pas sudah lah, Mak. Lamak. Manyumbang lah, Mak, yo. Ya. Aduh, dak aja badak aja deh, Mak. Kau rasa deh, kau, Cek. Yang dagiang lah. Ko pario, pario, pario. Ah, pario, ah, pario. Pario. Wah. Yo. Ya. Nak tahu paria pahit jangan mulai dalam langa. Ah. Nak tahu cinta sulit jangan dimulai dari semula. Wah. Bang. Bang. Tambah. Ya. Apa, apa ya? Susah awak tu makan. Bang, maksud tangan dia lah, Bang. Jadi, bitulah, Bang. Niat vokasi awak ko, Bang, sambil silaturahmi, Bang. Jadi, abang katakan tadi tu, nak, itu sebagai apa sih, tidak, Bang? Extend. Maksudnya di bulan puasa. Ah, bulan suci, bulan suci Ramadan awak masih tu. Tengok beko maman, Bang. Ado salah awak. Iyo. Ado muluik tadorong. Iyo, muluik tadorong. Ado tangan nan kalakek, kacek-kacek, mama, mama. Iyo, iyo. Hari mati bulan suci. Iyo. Ado salam lah, kan, di tangan Bang Basuo, Bang. Ah, itu ada yang Bang Basuo.